Ib tsoom phooj ywg na, ntawm no kuv yog Tub Nuj Sis Loob Production, kuv tuaj nrog kuv yawm yij nkawd ua neeb kho nkawd txog mov na. Peb lub cawv tham neeb, yog tias leej twg nws los raws tau thiab los pom kuv Tub Nuj Sis Loob Production no nej ho nyiam lub tswb pub rau kuv thiab na. Ces ua tsaug ntau rau nej cov tuaj txhawb nqa kuv tshooj Tub Nuj Sis Loob. Yog muab cov ncej puab qaib haus, peb haus, nej khob haus dej, leej twg tsis noj ncej puab qaib ces noj ncej puab qaib ces haus cov no, ib khub, yog tsis noj ncej puab qaib. Lub cawv no, lub rooj no yog cawv tham neeb, cawv tham neeb, tham txiv neeb. Yog lawv tias caub koj xwb kom tus poj niam mus, yog ua cas twb hais khav khav ntawd koj tseem ua ntawd no, nyab nkawd twb hu los raws seb koj cas. Lawv tias caub los tsuas pub koj caub xwb, twb txog nej khiav tam sim no lawm no. Yog mus ntag lawm thiab lawv cov yuav keb khais rau ne, lawv ces kom tus niam tham ces tus txiv tuaj no lawm. Yog hauv koj lub qhov kua ces lawv thiaj keb xwb, lawv tsis keb no. Peb khawb peb ib lub nrad, yog ntawd yog koj pais mas, txog kiag ces cav ceev nrooj mus nres nkaus tid ces mus kiag xwb. Ces koj pais koj, pais koj qab hais tias nyaj, yeej tsis txaus tob. Koj qab tias, Nplog lub vaj ntawd hais tias tsis tau muaj phaj xim, tsis tau muaj dab tsi li ces ib co neeg hauv zos qhov yeej tsis them nyiaj li no as. Yog Nplog tuaj tuaj thov ces muab me me ho yog kom hais. Ua si mas yog xwb mas kuv tham dab yog luag muaj noj muaj haus muaj qhov tseem ceeb sawv daws yuav tau kev, txhob ua thaum Tswv Tooj yog tij laug tuag es nim no coj ua nram Tswv Tooj tsev kub hnyiab ntawd ne yom, dhau ntawd yog tso plig tseem tsis kam, Nom Txo lawv tsis kam ua tom qab no yog ua cas Tswv Tooj tsis pub, Nom Txo lawv nti, Nom Txo lawv tseem khav khav koob. Tswv Tooj hais, nej no tseem yog mus noj mus haus xwb, kuv tso plig no dab qhuas na, nej tseem hais ntau. Yog tias leej twg los raws tau kuv no ho nyiam lub tswb pub rau kuv na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg. Kuv tshooj Tub Nuj Sis Loob yog tshooj qeej tshoob, tshooj qeej kos ne, es tsa cov tub cov ntxhais los mus rau kam tub kev nyab, kev txij kev nkawm, kam ntxhais kev vauv kom noj qab nyob zoo thiab kom haum xeeb lub neej txhob tawg na. Yog li ntawd, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Ib lab no, yog ntawd poob peb lab los yog cia kom them nyiaj xwb, yog twb them lawm no ces lawv nti tsis tau ces lawv them, lawv them nyiaj. Txhob muab coj nruj thiab, kev khawb kub no peb muab coj nruj nws tsis zoo. Kuj ho muab coj tsis coj kiag, kuj ho tsis sib khoo kiag, kuj ho tsis tau noj thiab. Sib khoo, muaj tseem ceeb ntawd, ub li no yog muaj ub muaj no, tuag kam neeb ces yog roob plig loj lawm ces yuav tau caub kiag rau tus ntawd tau zam pub rau nws ib hnub, ib hnub los yog ob hnub. Mus tshoob kos deb, peb kab mob kev tuag li yog peb hnub nce mas dab qhuas thiaj yuav ntxhee na, ces thiaj li yuav xam nraim thiab. Hnub twg los paj tseem raws tes txhawj hauj lwm xwb, nej tsis txawj noj, nej tsis txawj haus, nej tsis txawj mog. Qhov no yog lub zos Hav Ntxhw nyob ncaim Phoo Xab Vam tuaj yog 10 lav na. Ncaim Phoo Xab Vam Xeev Khuam na, tuaj 10 lav. Kev ua noj ua haus, kev ua nyob rau lub zos Hav Ntxhw no Lawv tseem ua tsev vuas na. Cov vuas no tseem yog niam thiab txiv cov. Lawv tseem ua tsev vuas na ib tsoom phooj ywg na, luag hais tias tsev nqeeb tsis zoo sim taws, tsev vuas tsis zoo sim zeb, yog cov no ntag na. Cov tsev vuas no ces nej muab hluav taws, muab teeb ntais txhuam los tsis kub. Ho yog nej xuas pob zeb tsoo yim tawg na.